ingoa anō mō tēnei? Ha? He ingoa anō mō tēnei, ko te ū, ko nā ū. Me, me kī, me kī pea kuinā nā titi, nā titi o nā kau ai no te māwēne. Aku rā rā tētahi ingoa e kōrerohia ana, engari he titi kau. Ai, he titi kau. He titi kāwhe. E, e, a kāre i te tika te noho. Ara. Nē. Nene ki, tērā hara mai, hara mai, e mere. E mere, ara, ara kē nā titi kia haere, kia, kia Ai, tiro, kia tērā tū kaha kaha. Kare Engari koe ko i mea tēnei, mai ki au. tēnei, hikina mai tēnei taha. Ah, hikina mai, ana, whakamauhia mai ki kora. Ai. Ki tēnā. Ah, kei te mōhio hoki Ah, rātou. kuina. Kuina. Ka mutu ko te miraka Ah, inā. ko te miraka inā ia.